Alors on se retrouve pour la méditation sur le message d'amour pour les signes et ascendants vierges. Alors s'il vous plaît, pour les signes et ascendants vierges, la méditation s'il vous plaît pour le message d'amour. Merci, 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 merci. Vierge, signe et ascendant, les fêlures de l'âme. Alors, on va se poser tranquillement, les yeux ouverts ou fermés, peu importe, comme vous vous sentez le mieux. Et nous allons découvrir du coup votre méditation sur ce message d'amour. Pour vous les vierges, signes et ascendants, installez-vous confortablement, la position, la place dans laquelle vous sentez le mieux. Les fêlures de l'âme, être vierge de ton enfance, lors de tes premiers liens d'amour avec tes parents. L'empreinte semble indélébile, n'est-ce pas? T'en souviens-tu? Si l'empreinte a été douce, l'amour trouve ensuite facilement son chemin vers l'être aimé. Si l'empreinte a été rude, l'amour se fait plus chaotique. N'aie crainte, la petite route de l'amour mène à de grandes libérations. Ta tristesse ressemble à un sol humide où l'eau a tendance à stagner. Personne ne peut quelque chose pour cette eau-là, sauf toi-même, avec le temps et un peu de soleil. Elle peut s'évaporer doucement. Lorsque l'étang est très grand, beaucoup de chaleur peut s'avérer nécessaire. Tu connais les chagrins, les histoires douloureuses, les prières, les sanglots. Tu n'as pas oublié le goût amer des crises et des ruptures. C'est pourquoi tu as toujours préféré les commencements et les lunes de miel. Si longtemps tu as gardé les volets clos, ayant du mal à croire que l'été arriverait un jour, sache que les blessures, les déchirures, les profondes incisions peuvent faire naître en toi le sentiment d'une bénédiction. Être rescapé à ce point, regarde comme tu es devenu sensible à la douceur du vivant, tant de chemins parcourus, tant de révolutions endurées. Sans le savoir, tu entres dans un processus où l'amour travaille déjà en toi. Tout se passe comme si l'amour voulait moudre finement ta folie d'aimer, afin de... Pardon. Tant de révolutions endurées, sans le savoir, tu entres dans un processus où l'amour travaille déjà en toi. Tout se passe comme si l'amour voulait moudre finement ta folie d'aimer, afin d'en extraire une saveur spéciale faite d'ouverture, de communication, d'attraction des corps et des âmes, de liberté, de mise à nu, d'assouplissement. Car rêver d'un amour idéal, ne vouloir que le bon de l'amour et renier l'ombre de la relation sont des obstacles à une véritable idylle. Et lorsque tu refuses de te laisser initier par l'amour, en réalité, tu lui fermes la porte. Au fil du temps, l'incompréhension entre l'autre et toi finit par ressembler à un ciment serré. Plus aucun filet d'eau ne peut pénétrer l'amour pour aller le nourrir. Certains amoureux apparaissent à la fois comme incapables d'être heureux ensemble ou d'envisager une rupture. Ils se débattent, chacun de leur côté, avec leurs propres ombres. Ils pourraient afficher un nouveau programme dans leur existence, un programme plus lumineux et plus sain. Ce serait comme porter, tout à coup, un regard enchanteur sur leur existence. Mais l'amour est parfois si ignorant. En croyant aimer, il déteste. La femme représentée sur cette carte possède les clés d'un envol singulier. Tu te vis comme un être fêlé de tous tes côtés, mais tes fissures signent ta profonde humanité, comme elle peut renaître de tes cendres, tu peux transcender ta finitude. Je vous fais plein de gros bisous les vierges, et je vous dis à très bientôt. Bisous, bisous.